Pertanyaan yang pertama mengenai dengan zikir. Zikir, makna zikir itu ada dua. Zikir lisani, zikir qalbi. Zikir lisani ngon zikir qalbi. Adapun zikir lisani itu berlaku seluruh peraturan bacaan. Bila menyeleweng dengan peraturan bacaan adalah jika berubah makna yang dapat murtad, haram dan murtad. Jika berubah makna kepada pengertian yang salah, itu hukumnya haram. Jika berubah makna tanpa mengakibatkan kemaksiatan, itu tidak apa-apa, tetapi zikir kita termasuk tidak berguna dan tidak mendapat pahala. Itu zikir lisani, zikir secara zikir lidah. Maka bila disebut ngon lidah, nyan beureuh makhraj tabaca. Hana surah beureuh. Dan bukan salah makna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang hana Tuhan, hana Tuhan, hana Tuhan, illallah, hana Tuhan, illallah. Jadi, meunyoe gadoh takheun hana Tuhan, tapi kon illallah, illallah takheun. Nyoe berubah makna dan bisa murtad. Bisa jih hana Tuhan. Nyoe meunyoe tasaja takheun taniet lagée makna nyan, nyan ka murtad. Tapi meunyoe tasaja takheun hana taniet tanyoe makna lati taniet na Allah, nyan hareuem mantong, sabab salah pendengaran orang lain. Zikirlah. Makalah zikir qalbi, geutanyoe diperintahkan setiap nafas yang tatarik. Setiap nafas yang tatarik belum sempat dikeluarkan, kita harus mengingat selalu Allah. Apa yang mengingat Allah? Mengingat di mana yang diredha oleh Allah dan di mana yang dilarang oleh Allah. Bulong nyoe bak teumpat nyang diredha oleh Allah, bak teumpat nyang, nyan tiep nafas tatarik, sigohlom tapeuteubiet taingat, tiep nafas nyang tapeuteubiet, sigohlom tatarik laén selalu taingat. Nyan hana putôh-putôh jiingat nyan. Jadi beda di antara zikir lisani dengan zikir kalbi. Jadi ingat Allah, ingat geutanyoe harus ada dalam garis-garis haluan nyang ka geuteuntukan oleh Allah, supaya bék keuluar daripada garis-garis nyang dilarang oleh Allah. Nyan ingat keu Allah. Bék ingat keu Allah aju. Bum zina aju, main maté ingat keu Allah. Main judi ingat keu Allah. Nyan kon zikir lisan, kon zikir kalbi kheun. Zikir nyang kheun zikir ingat keu Allah, ingat geutanyoe dalam posisi tidak menentang perintah Allah dan selaku menundukkan, melakukan perintah Allah. Setiap nafas yang kita tarik sebelum kita lepaskan, wajib kita mengingat. Meunyoe hana nyan, berarti kita lalée. Lalée keu Allah. Jadi kan watée na zikir keu Allah, keu babah meupuji, takheun hanjeuet. Buet teutap lagée buet. Bék watée ka taingat keu Allah tameuzina aju, hana peue-peue hanjeuet nyan, teutap hareuem. Meunan cit taingat Allah takheun hana Tuhan, nyan hareuem. Hana meusangkot ingat ngon até. Illa lidzab. Nyan di ka pungo. Meuko zok, arti makna zok hana lé rasa. Hana teuthée lé, ka gadôh, peue gadôh lé nyan? Nyoe ka gadôh, uroe kukheun hana mampu, peue gadôh? Gadôh droe, peue gadôh akai? Nyoe gadôh akai peue? Pungo, hana huköm dari ureuëng pungo. Jadi, meunyoe teungoh sadar kon pungo. Meunyoe teungoh sadar kon pungo. Ingat keu Allah, han jikureueng tanyoe. Peue makna jih? Geutanyoe watée tatrép nafah, kemungkinan han tateumé peuleueh lé ka maté teuh. Maka bak watée nyan geutanyoe harus na dalam keridhaan Allah. Teungoh tapeuleueh nafah, kadang-kadang han tateumé laén, tarék laén ka maté teuh. Geutanyoe watée nyan harus berada dalam keridhaan Allah. Maka peue bila geutanyoe buet teungoh tapeubuet nyang kon keridhaan Allah, tacabut. Bila takheun kon perkataan nyang keridhaan Allah, harus tacabut. Maka perkataan zikir yang menyalahi dengan undang-undang lafaz adalah pekerjaan yang dilarang oleh Allah. Yang kedua, mulazamatul buyut. Nyan peue zameun baroe kon, peue zameun jinoe sampai zameun nyoe, pat-pat nyang na. Apa yang mungkin? Tah yang mungkin. Inoe bèk neupeusapat di antara mulazamatul buyu' ngon krah masa. Demonstrasi. Demonstrasi peue huköm, peue nyang tademonstrasi nyan. Na manfaat lagèe bunoe, silakan, hana mulazamah buyut. Hana manfaat, nyan keuh mulazamah buyut. Nyoe lheueh tapeugah demonstrasi, ya cok komandan telepon. Khui banyak na teumbuk seumeubeuet keu aneuk miet, meu-20 uroe teuk. Ka na persoalan lé 20 uroe dan persoalan-persoalan nyan deh. Nyan hana manfaat kheun. Nyan lagèe na mulazamatul buyut mandum. Tapi meunyoe na manfaat, silakan. Tapi meunyoe bahaya, kadang hareuem. Ngon gadôh ulama. Hai, gadôh, muphom gadôh kan? Nyan keuh jih geupeubuet ureueng-ureueng dua uroe teuk, ka geujak duek keunan 3 thon. Nyan kan makruhan kan? Yakhafu alaihi makruhan, nyan na dua lé. Ha? Dan hana manfaat, haramun. Hareuem. Kali peugah, manfaat hana, tapi na mudarat. Peue huköm nahi mungkar nyan, ha? Hareuem. Jadi, peue zameun nyan watèe masa Ghazali ka lagèe nyan, masa jinoe sang leubeh bak nyan. Ha. Kon hana berlaku masa jinoe, berlaku masa jinoe, tapi kalon. Meunyoe na bermanfaat, hana mudarat, huköm jih wajéb. Na bermanfaat, na mudarat, huköm jih sunat. Nyan kali tapeugah bunoe kan. Maka nyang lôn surah, hadza zamanus sukut, hana manfaat beserta mudarat. Nyan jih teubiet u luwa. Nyan nyang lôn surah bunoe, hadza zamanus sukut, nyang Ibrahim Ghazali. Sejak masa nyan sampai masa jinoe. Ka jeulaih?